I came here from the hospital because I love comedy. I no dey feel well, na make you see say I wear this thing, but you know, when we dey try do something about fashion, wahala dey dey. I think say I wan come perform o. Now army dey back here say if I perform finish, dem go perform for me o. But I know this thing, Port Harcourt, how una dey? My name na Prof Omani, and normally I funny. I funny. But today, I tell myself say I go do something wey never happen before. So I came here with my mother and my father. But una no go see them because dem be winch. So if you just notice say leg dey pain you, that means you no dey laugh to my joke. Like see that man wey dey press phone, make him check him left leg. E don dey happen. My mother dey suck that left leg like this now. I dey tell you, Port Harcourt is crazy, man. If you be agent for here, raise your hand. I wan swear for you, agent. I wan swear for you, agent for Port Harcourt, una be agent of darkness. You don ever find house for Port Harcourt, make agent deal with you? You know say, make I give you one scope. If you wan find house for Port Harcourt, agent ask you, "How many bedroom do you want?" Say, "I want two bedroom." When they say, "What is the budget?" Tell them, "7 million." You go get house. But if you just go tell them 600,000 to 700,000, my brother, you go see house, you go run. Agent carry me waka for Port Harcourt, so the other agent say me too, I be agent. At a point, agent carry me go one house wey dem use block dey fight for outside, dey use block burst person head. Na him tell me, I tell am say, "What's this?" He say, "It's the fun now. You know say as him use block burst him head, so you no need to download Netflix. You go just dey see Blockbuster." He carry me go another place again. I think say na the highest be that one. Carry me go the place. Dem bury the man wey get the house mama for the parlor. I come say, "How I wan take dey live with dead body?" He say, "See you, mumu, you wey go dey hear from the dead." Nothing wey agent never do me. Then the worst na those girls wey dey sell land. Jesus. You know those girls wey dey sell land? All their land na 5 minutes away from the airport. Hello? But dem no go ever tell you the airport. I say one girl sell land for me, 18 plot, 2-8. Say na 5 minutes drive from the airport. I no ask the airport. 2 weeks later, dem carry car come to go do land sharing. Wetin I take know say problem dey, na say I notice say army van dey the front of the bus wey dem use come carry us. Na say Port Harcourt is not that rough. He say, "No, we dey go Kogi Airport, Kogi State." Back of, I'm telling you. Then I say, "Girl here, trust me, una wicked well well." Girls, you know say na only girl wey go kneel down, cry from morning till night, say no cheat on you, but him still dey lie. Oh God, dem never break una heart. I dey tell you, and another thing, guy, if you cheat, no lie. Satan give those people that power to know say you don cheat. Because nobody cheat reach girl. I tell you for free. The highest that has happened is when Satan turned into a fashion designer. You don see wetin girls dey wear for asoebi now? Che, you never go wedding recently. Girl go buy asoebi, 9 yards. Come choose style wey go remove 8 yards comot. Use 1 yard from here to here. No be that one dey blow my mind o. Dem come dey do all this gege, gege. Because say gege one, e dey like two children head dey knack their chest for here. Dem go leave gege for here, dey hold gege for here. I tell you, Satan is a fashion designer. No wonder the Bible say, "No weapon fashion." Oh. Tonight, tonight. Okay. Another thing wey I wan tell una. If you dey bleach here, calm down, abeg. My friend Esther don bleach sotey you go think say Esther dey established. As in, no be small thing. This thing wey I dey do no be my passion o. Even passion don go find people join for flatmates. Now dem don dey complain say the place dey tight us. I tell you this for free. Girls dey thank you according to the amount of money you send to them. Send girl 300,000, come see episode. Your life will rise from glory to glory. You are the best. You are my sweetheart, my darling. You are everything to me in this world. Send am 200,000, you will rise from glory to glory. Send am 100,000, you will rise. Send am 50,000, glory. Send am 50,000, thanks. You no go spell am complete. TNX. Send am 20,000. Did you send anything? Send am 10,000. Is it for garri? Is it for beans? Is it for ewa? Then send that girl 5,000. You go see, I have feeling for you. I have feeling for you. Ta. I dey tell you, it is a crazy place. Now, another thing about women I like. You know say if you friend girl for 10 years, he no go ever post you until you engage am. You know why? Because payment validates order. But I like the Igbos. Igbo kwenu. Now, Igbo man go first give you belle make you born because they pay on delivery. Okay, I tell you this for free. Whether you like it or not, every single beer wey you dey drink, e dey for Bible. Pastor Rufy, I see you. Mommy, God bless you. Nobody go fit tell me, make I no drink beer, because every beer dey Bible. That is why when the three wise men, they were going to Jesus, they carry Bud. That's the Budweiser. You get it? The Bible saying the origin of the word, origin no be beer. They say Juba played the keyboard with harp. Harp no be beer. Matthew 3 talk say, and his stout. Stout no be beer. Are you not a hero of Christ? If you walk through the valley of shadow of death, don't you want to come out as a champion? Is Ultimate not good? He laid his life on the cross. Life no be beer. He even say where two or three are gathered, three three no be beer. Finally, he say, and John walked. Johnny Walker. Hello. Now let me do this. If you dey owe palmpay, I use Osalobua beg you. I know one boy wey owe palmpay. See me and you go fight outside. No worry. One guy dey owe palmpay for my area. They don call me, call me, call me. So one day, that yesterday wey they do, Jesus has risen, Jesus have rose, Jesus have arose, Jesus rise. All the hotel full. Wetin happen? Now they help Jesus rise. I tell you. So this guy come dey act Jesus film. You know all those people wey come out for junction, dey act Jesus film. Him dey for cross. As him dey the cross now, na there wey palmpay come catch am. Omo, we think say palmpay don win o. They dey try to do nailing, so stain come dey in hand. He say, bro, Jesus has paid the price. And you see this mark? He has used his palm to pay. Last but not least, like I will always say, whether una like it or not, for this Port Harcourt, I funny. And I suppose talk one other new joke before I comot now. Good night. My name is Prophet Mani. I love you all.